Pandilla de YouTube, ¿cómo están? Si me escuchan medio raro es porque estoy comiendo. Sí. Hola people, ¿cómo están? Sean bienvenidos. Sean bienvenidos a la continuación de Red Dead Redemption. Así es. Y bueno, el día de ayer nos encontramos con Bill de nuevo. Pero yo sabía que ese puñetas no iba a bajar. Por lo mismo, porque es un alto puñetas. Entonces, hicimos eso y también salvamos a un doctorcillo que andaba ahí haciéndose el ridículo de ¡ay, me voy a morir! Pero el día de hoy vamos a darle su madre. Me imagino que primero vamos a ir por Bill. Tal vez después por Javier. Porque esos dos son los que se fueron para el bando de Dutch. Híjole, creo que la misión está ahorita disponible, ¿verdad? Con Bonnie. ¿O sí? No. Rayos. Lo sabía. Ok, creo que con Bonnie entonces las misiones son en la mañana. Órale, va. Me late cacahuate. Vamos a guardar la partida, o sea, mimir para que amanezca otra vez. Espérame, caballo, voy a dormir un poco. Ah, miren, salí algo ahí en el establo. A ver, ahorita vamos. ¿Quieres guardar? Sí, por favor. ¿Quieres sobreescribirlo? Claro que yes. Estoy pensando en subir también. Después de que terminemos esto, chavos, ahora puedes jugar a la herradura. Ah, ok, era eso. He estado pensando en subir después, igual desde el Xbox, Silent Hill 2, el del 360 y el 3 en el 360 también. Entonces, si les gustaría eso, pónganlo en los comentarios. También si piensan en algún otro juego, yo encantado, Yo encantado, ustedes solo pónganlo y listo. Caballos salvajes, pasiones domadas. Como que con esta Bonnie estamos aprendiendo esto básico en cuanto a cosas cotidianas que podemos hacer. Well, hello, Mr. Marston. How are you? Fine, thank you. How are you? I'm fine, thank you. I'm fine. Did you meet my father? Ah, no, John todo Marston, this bigotón. is my father, Drew McFarland. Pleasure to meet you, Mr. Marston. Please. So, my daughter informs me that you're here on some secret mission to remove some undesirables from the county. Así es. Something like that. I'm grateful for the hospitality, sir. Well, you know, we've lived here for 30 years now. Came here from the east. The land had never been settled. For 10 years, we fought the Indians. Tough men. And we had outlaws, and we had drought, and we had smallpox, terrible winters, cholera. I buried more of my children than I raised. Sorry to hear that, sir. I've seen strong men wither and die under that unforgiving sun. That whole herds of cattle just take sick and die. But I've never once doubted my life here. No, sir. When I hear about this so-called federal government sending out agents to covertly murder and control people, then I start to worry. I mean, yeah, all right, Williamson is a menace, and men like him are the plague. But isn't a government agent a worse menace? And all that symbolizes, I mean. You may be right, sir. Well, you're a brave man. You're always gonna be welcome here. But you tell your friends out east that we don't want to live like that out here. Sneaking around and spying and secret missions. Right? It's preposterous. Trust me, sir. I agree with you. Good. Good. Well, we won't insult you any further. Come on, Bonnie, we got things to do. Mr. Marston, do you want to join us? It's Daddy's favorite pastime. Apart from political discourse, that is. What is? Breaking in horses. Come on. I hear you're a pretty decent rider. For a city dweller, that is. Ese güey. No te burles de mí, pinche viejo. Que yo he tasajeado vejetes como usted. You're gonna need this, Mr. Marston.
you got some rope on your belt, let's see if we can't wrangle some horses. Órale, va. Standards. Monta tu pony. Easy now. Ay, güey. Ok, ¿a dónde vamos, jefe? Oiga, yo la neta, por lo único que vine es porque quiero pedir la mano de su hija. Porque su hija es muy hermosa, es muy You sure have some interesting theories on what the government's doing, sir. They ain't theories, Mr. Marston. I saw the telegram Marshall got from Blackwater. It ain't exactly a state secret who sent you. Well, is he wrong? I saw those men from the train. The government can go to hell if you ask me. Those sons of bitches would steal a coin off a dead man's eyes. Mr. Marston! He's right. Now, I don't know much about politics, Please, Paul, can we just enjoy but I the know ride? we're only as free as they say we are. Power's like a drink. The more you have, the more you want. And there's few men who can handle it. There's certain things in this country a woman could do much better if you ask me. I ain't gonna No argue creo. with that, Miss McFarland. No creo, a la cocina. Ah, te creas. No, yo simplemente. Es un poco de comedia, es un poco de guasa vaquera. No se vayan a enojar mis ladies hermosas. Ustedes saben que yo las amo. There they Ándele. are! Let's get after them! Rope one of them for me, Élete para sacar Marston. la soga. Ándele, vamos. Whoa Let's there. go. Yo voy a tomar ese. Throw that damn rope, Ven para acá. Marston. Hold on, Marston. Don't lose him. Para iniciar la doma, desmonta el caballo y súbete al caballo lazado. Keep him still now! Don't let Eso. him buck you, Mr. Marston. Lean Oh. into it. You're Ay. doing It's all right. ¡Ay! You're mine now. Try not to push me too much! ¡Uy! Let's ¡Uy, uy, uy! Oh, this ain't good. Ayúdame. Nearly there. Tranquilo, tranquilo, We'll tranquilo. have this in no time! Come on in, Whoa cowboy. there. Wow, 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 wow. That's it! Don't I'm in give up! trouble here. Ya lo tengo, ya Come lo on, tengo. baby. Calm down. Eso. Nice done, boy. Órale. Eso estuvo god. Monta tu caballo. Ok. Mount up, Marston. You leave this one to me. Woo! I think that's enough activity for an old-timer like me. I'll take this one back to the ranch. See you later. Ah, sí, hasta luego. Then, let's see if you can get another one. Bueno con la manada. Echa el lazo a otro caballo salvaje. Va, va, va. Eso estuvo muy bueno. All day. Mirad. Está por allá, Bonnie. Vamos. Quiero echárselo ahora. Ahí se da ahí. What are you waiting caray. for? I see. Easy now. Este es mío. Come on now. That's it. Hold him there. He's a frisky one. See what you can do. Rope Está him. He's bonito. right there. Hey, right there. Hold on Venga. to him. Ahí vamos. This don't feel too good. I got you now. Ay, cabrón. Easy. Oye, está muy chido. That's it. Y le estamos hablando de Calm it esos down. Vaya, me recuerdas a un gran caballo llamado Lechita con Café. Era muy cabrón, pero a la vez era demasiado You cochino. were wild. Yeah. You got him eating out of your hand. Vuelve a tu caballo. Órale, me va a dar en mi madre. Cuidado. Nice work. I think that'll do it for today. Let's get back to the ranch. Oye, eso estuvo genial, Me acuerdo que en Red Bull I like your father. I'm glad. He's quite a character. You have a good life here. The life I want. For me and my family, I mean. We don't have a lot anymore. You have enough. It's one that gets so many folks in trouble. It'll sap your spirit and make you poor. But it's straight. And it's decent. There's no better night's sleep than after an honest day's work. It's no wonder you look so tired then. Some deck must be shy of Joker, Miss McFarland. Ah, les decía que... No me acuerdo que se Who'd fuera a have domar a los thought you'd be caballos. such a natural in busting broncos? That was fun. I Están think you echando can los be a perros, ¿eh? fine rancher one day. If you can bear to stop killing people for a living. Sure. Es que están ligando eso de que, ay, muy domador. ¿Qué me estás insinuando, mi amor? Tranquila, que tu padre nos puede escuchar. Santo cielo. ¿Qué le pasa a esta dama? Esta mujerzuela. Esta mujercilla, digo. Whoa! Well done, Mr. Marston. These are fine horses. Hey, Bonnie.
Amos was saying some horses been spotted somewhere outside of Armadillo. Let's go, Mr. Marston. We can really do with those horses. Let's go, Mr. Marston. No rest for the wicked. Let's see if we can track down that other herd of horses. Acompaña a Bonnie al punto de encuentro. You never did tell me why you were never married. Aside from the snobbery, that is. You sure ask a lot. I'm just surprised, that's all. You must have been quite a catch. The fact that you're talking in the past says it all. No, that's not what I mean. You must have had some suitors, that's all I'm saying. Some, I suppose. Here and there. A ranch in the middle of Hennigan's Stead ain't really the place to find a husband. Amos, he's a little, well, you know, countrified. Where'd you get your airs and graces, Miss McFarland? From a couple of cheap governesses Paul hired to save us from being savages. I'd like to talk about more than just cattle and chickens sometimes, that's all. And after my brother left, it was up to me to become the man of the ranch. He never admitted, but my pa's a lot frailer than he looks. You're worth two of any man I know, miss. I'll try to take that as a compliment. Ah, ya está lloviendo. Oh, ahora también hay que cambiar In el many clima. ways, my wife is kind of like you, Miss McFarland. Is that so? She's always been a woman in a man's world. Looks like the ranch hand's up ahead. This is a man's war. This is a man's war. ¿Qué pasó, camaradas? Cabalga detrás de la manada. Let's drive them up the canyon where it narrows. We'll trap them there. Chola Springs. La Chola o la Chola. Ya vamos. Vamos a ver de qué se trata estos pinches caballetes que se están pasando de listos. Manches, las pisadas de caballo son nada más como cascajo. Wait for my signal, and don't let those horses out of your sight. Right you are, miss. Let's go. Ya la manada hacia el cañón. Get a move on. ¡Váyanse, cabrones! ¡Órale! Move, move. ¡Órale! ¡Pinches caballos! Move it. ¡Órale, pinches caballos! Yeah. ¡Ay, no, para allá no! Para allá, para allá. Eso. No, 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 ¿a dónde Come vas? on. Come on, come on, come on. Para allá, para allá. Easy. Get going. Come on. Let's go. ¡Órale, pinches Come caballos! on, easy up now. ¡Ah, este güey se está moviendo! ¡Avánzale, poquito! Mira, por ese güey, Come on. toda mi manada ya se fue por Slow it up now. Move, let's go. ¡Órale, váyanse para allá! ¡Ay, esto está muy difícil! ¡Ah, ya casi los tenía! Pero ese pinche caballo, güero, tenía que mover para donde no. Come on. ¡Que no! ¡Para allá! No stopping. Let's go. ¡Ah, qué la... Ah, vale madre, güey! ¡Ay, ese pinche caballo, güero, de porquería, güey! ¡Ve lo que hizo! Whoa. Ya me murió. Come on. Ah, rayos. Íbamos derechitos. Que se van para allá. Keep it moving. No se va para allá. Forward. Yeah. Stay together, you dumb animals. Yeah. Es que el güey no se mueve. Ahí está. Uf. Ese pinche caballo. Well, shit. Looks like we got the lot of them. What magnificent animals they are. Hey, Daddy, no. get in the way. Chase him down and bring him back. Ah, con razón, güey. Ese fue el peleloide que... ¡Ven para acá, pinche caballo! Echa lazo cemental. ¡Órale! Oye.
huele a cementoso, güey. Más cerca, más cerca. Está jugando con mi mente ese pinche caballo. No se deja. Ah, que la canción. Ay, es muy difícil manejar los caballos en Red Dead Redemption 1. Ya lo tengo, ¿no? Para acá. Ya te tengo. Toma el cemental. Acá, pelele. Whoa there! You're mine now! Cálmate, cabrón. Cálmate, te traigo unas caballitas. Steady! Date quieto. Relax now! Nearly there! Easy, boy. ¿Qué haría Arkham Morgan en ese caso? Easy. Yeah. Calm down now! Nearly there! Sure. Tómalo, tómalo. That's better. Eso. Ve con Buddy. Let's go! Hombre, pinche caballete. Está bonito. Mames, pinche caballo. Todo el desmadre que hizo. Thanks for your help today, Mr. Marston. We got some fine horses. Fine horses. You know, why don't you keep that stallion as your own? As a thank you Ándele. from all of us. Thank you, ma'am. He's a fine animal. De ahora tenemos un nuevo caballo. Caballo homosexual de las montañas. Caballos reunidos más 6. Tenemos más honor ahora. Yeah. Let's go! Está bien, me lo voy a quedar porque me lo dio a Bonnie. Nada más por eso. Nada más por eso. A ver, pues vamos con el enfermito. A ver ya cómo está. Ahora puedes comprar nuevos objetos en las tiendas. Andy, a ver, vamos. Yo vi que ya nos había salido igual que podíamos hacer la continuación de la misión de la mamá. Estaba buscando su chaqueta. Pero vamos a ver si la encontramos. Y si podemos, pues nos acercamos. ¡Wow! ¡Qué caballo! Te voy a llamar. Tienes cara de ser. No sé. Tienes cara de ser. Capuchina. Este voy a llamar. No lo sé. Tengo que pensar en tu nombre. Denme tiempo para pensar en el nombre de este caballete, ¿va? ¿Les parece el nalgón? Yo creo que le queda. Creo que es mejor. El caballo es ahora tu fiel corcel. Ándale. Quería yo quitar la marca. Quitar. Está. Mister, she's gone. Who is? My wife, she's gone. She went out picking mushrooms in the hills near Hanging Rock and they got her. The stories are true. What'd the police do como el about niño. Oh, about as much as you'd expect. Made me fill out a form. Beryl ain't strong, but she's a good girl. I'll see what I can do. Ok, a ver. Voy a buscar a la mujer a Hanging Rock. A ver, pues vamos. Vamos para allá. No, mapa. Rayos. Ahí está. Let's go! Ok. Pues miren, continúa la misión. Vamos. ¿Qué te parece? ¿Cómo te pongo? Vamos a poner almendra. Sí. No te
El coffee, así. El coffee, sí, es perfecto. Vas a llamar el coffee. ¿Por qué? Pues porque es cafecito. El coffee. Yeah. A ver, mapa. Ok. Sí, es para acá. El coffee mate. Sí, yo creo que te va de maravilla. A ver, pues vamos a seguir con esta misión, a ver qué onda. A ver qué onda, ¿no? ¡Wow! Ah, es que hay una víbora. Ok. Hay una snack. Y a buscar pista. Otro zapato. Sangre. Y un bracito. Guardando. Pero pues otra vez agarramos lo mismo. Aunque has completado una parte de este encuentro, la historia no ha acabado. Vuelve a la oficina del sheriff más adelante. Ah, va. Ok, cada vez vamos encontrando más pistas, supongo. Porque yo nomás vi a John que hizo lo mismo. Así de, ah, sí, ya me agarré este pinche zapato. Sigo oliendo a chetos. Oh, mi John. ¿Ese güey? ¿Está bien, jefe? ¿Está bien, jefe? Jefe. ¿Está bien, jefe? ¿Qué está haciendo ahí corriendo como pinche loquito? A mí se me hace que se queda desaparecido, gente. No se haga, güey. Ah, también decía que ya podemos ir a las tiendas y que hay nuevas cosas. O sea, hay refrescos. ¿Aquí está mi coquita? ¿O todavía no? Yo. Pongo aquí a mi fiel corcel. Como decía la imagen. Bueno, ya. Poste. Luego te ensillo, mi amor. Pero primero vamos a la tienda. General Store. Vamos a ver qué hay. How can I help you? How can I help you? Hola, jefe. A ver qué tiene o qué. How are you, mister? My Pata de conejo. are of the finest quality. Hace que tu suerte mejore, aumenta un 20% el número de objetos y la cantidad de dinero que saques. Hoy quiero este. Anything else I can do for you? Porque ese es muy pata de conejo. Campamento mejorado. Ah, mira. Te ofrece un lugar para descansar. Recuperas munición para todas las armas si no tienes ninguna. No me alcanza. Mapa de superviviente. Chola Springs. Gato Ray. Ardenes de enfermo. Descansado. Píldora de caballo. That's Okay. good, thank you. Arte esté bien. Thank you. Mami, esto toma la lluvia. Pleasure to see you. Mames, toma la lluvia. Quítese. Yo vengo a hacer una misión épica. No darás falso testimonio, salvo por dinero. Ah, no más. Leer ese tipo de cosas solo me hace ver que somos una basofia en la humanidad. La humanity. The beautiful people, the beautiful people. Tarara. And I can tell you with no uncertainty that miracle cures are no laughing matter. I bid you good day, sir. Oh, Mr. Marston, good to see you. How have you been keeping? I'm well, Mr. Mr. West Dickens, Nigel West Dickens of East Cheap London, New Waverly, New York, and Armadillo, New Austin. Armadillo. At your service. At my service. At everyone's service. At the service of science, of knowledge, of life. How are your wounds? Much, much better. But then they would be. Would be... I know a cure for all ailments, Mr. Marston. Ah, I'm sure you do. And I'm sure for just $2 an ounce, I could live forever. Oh, but for you, sir,
I do a bulk discount rate of $1.95 an ounce, as long as you buy 100 ounces or more. That's a lot of immortality. Si me compras Give bien, it up, old man. That's Mr. West Dickens to you, boy. Give it up, old man. Listen, Marston, I'm broke, but this stuff is good. It works. I need a healthy young man like you. Come along, let's ride over to my newest customer at Ridgewood, and I'll explain while we go. Okay. ¿Ven lo que les digo? O sea, como que yo, pues sí, ya es más maduro To Ridgewood a la hora de Farm, the contestar y sick and todo. needy await us. Oh, the life of a wandering sailor of souls. Sube al carro. Conduce el carro hasta Redwood Farm. Redwood Farm. A ver, vamos a ver dónde queda eso. Creo que no hemos ido a esa parte. I heard about you, Mr. West Dickens. And I about you, John Marston. Hoodwinking the weak, gullible out of their hard-earned money. My dear boy, it is you who is gullible, if I may be so bold, for heeding such ill-informed You're as scuttlebutt. full of wind as a horse with the collar. I have been blessed with the gift of language, and for that I will not apologize. But the West Dickens elixirs speak for themselves. My thousands of happy customers attest to that. Those men trying to kill you didn't look so happy. Skepticism is the bastard child of progress, John. Knowledge makes a fool into a doubting Thomas. It's the cross I bear as a pioneer in the fields of commerce and medical research. If my tonic is such a sham, how do you explain the fine battle in which you find me? Last time you saw me, I was knocking a death door. You should thank the doctor for that. I reckon you were acting it up worse than it was. Act I can, John. A more convincing Othello there has never been. And so shall you, a fair Iago or Cassio. Hey, ya pinche I viejo. don't like the sound of this. Showmanship, John. The flourish, the bow. We are operating in a competitive marketplace. Perdón. Our product must stand out. And how does this involve me? We're going to use your God-given talents to our advantage. I'm really starting to regret I'll this. drop you off at the outskirts of Ridgewood. That way, it won't look like we came together. Once I'm set up, saunter nonchalantly into the crowd that is sure to be forming. Eventually, I will call you up to try my tonic. After extolling the virtues, I will have you perform a few feats of wonder to amaze and impress the paying public. Such as? Oh, nothing out of the ordinary for a man in your line of work, I assure you. So it is all a sham. No, just a little innocent ballyhoo to grease the wheels of enterprise, that's all. Do you think that buxom young girl you see on the Voyage camera posters knows the first thing about photography? Advertising, my boy, is the future. You hop out here, John. Follow me in on foot. See you shortly, and remember, showmanship. Lo único malo, dice, ve la demostración. Lo único malo es que no está la cámara cinematográfica como en el 2 para poder ir leyendo mientras va el camino así en automático. Porque estoy manejando y leyendo, manejando y leyendo. ¿Ya habíamos venido aquí? Sí, ¿verdad? Sí, fue donde se armó el desmadre. No, jefe, aquí no. Si usted supiera lo que esta pobre gente ha pasado como para que usted venga y les haga sus pinches tonteras. No. Si puedo voy a decir que no, que es falso. Lo siento, mi honor me lo prohíbe. Friends, hard-working souls of Cholla Springs, gather round, gather round. Do you suffer from rheumatism, lumbago, acute chronic sciatic, neurologic or inflammatory pain? Well, I represent the only company
that makes the genuine article that cures headaches, neuralgia, earache, toothaches, backache, swelling, sprains, sore chests, swelling of the throats, contracted cords and muscles, anxieties and ravaged nerves, stiff joints, wrenches, dislocations, cuts and bruises, and it adds vitality and vigor to the healthy man. But can you prove it, old man? Oh, I'm sure there's some customer here who could prove the qualities of it by taking a drink right now. You, sir, come up here. Step right up. Ahí va yo. That's the spirit. Ladies and gentlemen, pay close attention. This poor, wretched volunteer, entirely unknown to me, will demonstrate the effects of Dr. West Dickens' own patent tonic. Be you a cowpoke or athlete, this miraculous elixir developed with the wisdom of the East keeps the muscles supple and relaxes the cords. It loosens the joints and gives a feeling of youth and vigor to the whole system. Not possible, I hear you say. Well, doubt no longer. Faith can move mountains, but I ask not for faith. I am a man of science, and today science will be vindicated. Your eyesight has greatly improved. Is that not so, friend? If you say so. That's right, it is. You heard him. What a good sport you are, sir. Now, gaze over yonder at that porch. If you squint, you may just be able to make out the skull that's hanging there. Go ahead, friend. Shoot that skull and demonstrate the miraculous eyesight you now possess. Ok, a ver. Acierta la calavera del porche de la casa. Dice, mantén pulsado el LT para desenfundar tu arma. Uy, no, yo estoy bien ciego, mano. ¡Órale! The eyesight of an eagle, Ah, huevo, granted huevo. by imbibing Dr. West Dickens' own patent tonic. Anybody can make that shot. This man is a fraud. Your eye's so damn sharp, why don't you try shooting my hat out of the air? My friends, our test case has been challenged to shoot a gentleman's hat out of the sky above our heads. You can fool these people, but you ain't fooling me. Right. Let's just see how sharp you is with a moving target. Tú échalo, papito. Here it comes. Puedes fijar varios objetivos mientras apuntas el aire. Se puede disparar un tiro por la bala que contenga en el aire. Acierta el sombrero. Ok. You ready to get embarrassed again? Have you ever seen such an eye? Behold the power of the elixir. Plucked out of the sky. Hey! Hey! Ah. What? You think you can put a hole in a man's hat and just walk away? Ok, pues si usted dijo. They don't work like that around here. Oh. Y... Come on, are you a man or not? A challenge of battle has been offered to our volunteers. Prepare for a display of Órale, pues. Herculean brawn. Vamos. Is Para. this how you want it? You want to fight, friend? Tear your heart Gracias out. por seguir para aplacar a tu rival. ¿Cómo me cubro? ¡Ah! Muere perro. Muere perro. Your eyes. Ándele. Yo soy muy chavo por ese elixir. Skeptics and dissenters, irrefutable proof. Do not let this opportunity pass you by. Che viejo bigotón. Look, he's over there. Go get him. This ends Ah. now. Watch out! He's got a gun. Who the hell do you think you are? You ain't leaving here alive. Dice, una vez este modo apunta el arma a tu rival para disparar. ¡Órale! Marvelous shot, dear boy. The kind of deadly accuracy that can only be afforded by the West Dickens elixir. Y todos se murieron. Come, I have plenty for all. You'll be fine. Get out of my way. Hey, where are you going? Ay, ese güey, deme uno. Pinche viejillo. No harm in trying one bottle of Ese güey. Va a probar uno I también. think that went kind of well, don't you? I'm just glad that my normal job involves either chasing after cattle or murderers. Not the likes of you, mister. Don't be like that. Now, if you'll excuse me,
I'd like to say my goodbyes, head on back to the real world. Wait, sir. I've been thinking about your predicament, and I think I may have an idea. I've been thinking I could be your cunning Odysseus. Beware of the Greeks burying gifts, sir. Williamson had better beware. We will make them into Trojans. I don't rightly get you. I want you to go and see my old friend Seth. He can come across as a little curious, but I'm sure you two will get on. He's most often found at Coots Chapel. He's very devout. Why see him? Because between him and me, we can get those gates to open for you, and you can walk right in, just like in Homer's great Trojan yarn! Ándale, fama, más 25. Seth te espera en Coots Chapel S en el mapa. Órale pues. A ver, vamos a... No sé si puedo poner aquí un camping. No. Acampar. No sé, en ciudades... Ah, ok. Ya váyase, pinche viejo chismoso. Pinche viejo delatoide. Pinche viejo mentirosoide. No nos gustan de esos aquí. A ver, vamos a buscar un lugar para acampar. Y para hacer el viaje y guardar. ¿Va, pandilla? Claro que sí. Yo creo que aquí, ¿no? A ver. Ahí está, mira. Ahora sí. Vamos a viajar con mi nena Bonnie. Oh, qué bonita fogata. Cómo me relaja. Guardar, cambiar atuendo, marcharse. Viaje rápido. Vamos a viajar a... McFarlane Ranch. McFarlane Ranch. Yeah. Morgan. Carganding. Esto muy cagado, ¿no? ¿Cómo dice? Pues a ver, deme de probar. Es que lo peor que puede pasar. Y tómala, güey. Ya, ese señor ya sacó su aguinaldo y todo. Vendiendo ahí. Igual lo de los caballos, como los domas, está muy chido. Ahorita las misiones están siendo pues un poco facilonas. O sea, la trama va a ir de a poquito, como pasó lo mismo con Red Dead Redemption 2. Entonces, vamos despacito. ¿Ahora? Ándele. ¿Ahora? Mira cómo se levantó ese bro. Ándale, amigo. Eso está muy loco. ¿Cómo le hiciste? Yo voy a agarrar esto de aquí. Quiero ver qué hay por ahí. Nada. Como siempre, munición de revólver por 6. Guarda partida. Sí, por favor. Hasta pronto. Sí, aquí está bien. Guardando. ¡Listo! Bueno, gente, hasta aquí vamos a dejar este gameplay. Yo espero les haya gustado, se hayan divertido y se le hayan pasado muy bien. Ya saben, si fue así, comenten, compartan, suscríbanse, den like. Todas mis redes sociales abajo en la descripción. Y también mi link de Instant Gaming por si están buscando algún juego baratón. Dense una vuelta y pues a ver qué encuentran. ¿Sale? Como dije, va poquito a poquito. Vamos a ver qué sigue adelante. Ya nos reencontramos en el gameplay pasado con Bill. Así que vamos a ver qué nos espera en el próximo, ¿de acuerdo? Pues nada, cuídense mucho.